berta than bang samai bismai di sopi non berta thepi pen arjika. PWD Chokihola Subdivision Office athengno along Amat sangti harlong buithip. Number anchor upon Nilip constituency ke Parlo Chokihola Assistant Engineer PWD Chokihola Subdivision Office athengno along Amat sangti harlong abui angsom pinchong pidam detsi la ancho takalisi LMT dumper harlong ke koi amasin highway PWD Office athengno Amat bihe. MS3 Gotham Constructions a company lasi lapu office staff atum mithang office along kedam jia phananta inghan langbung sak ponangji Chokihola PWD Subdivision Office athengno along Amat sangti harlong buithip pena jok nilituma news pen birtanang pale lapen haladak office along kido Borbabu Mohan Hanse lapen Chokidar atum pen nangka pachini dun ateng lepute labangso sangti harlong ladak office athengno pen along kaprek adim patirek toilu aphong lo pachini bonta arju wangwe pusi thanang pachini dun lasini litumta mithang office asa hem athengno along arniwang sangti harlong nagit thok kepon dumper pen pangreng klung lapen lapu harlong ke koi akor machine ta harlong ke koi arki pangreng klung lahai arki pen nilitumta office harlo kidoke lahai arkile arju jete arju athai masya ave pusi lasi office athengno along Amat ke chilon leputa nang thanang pachini dun lapen office anathu kiwan karen ari hai huita gari atum nang padak pijapsi thekdamlong lapen alang litum pachini dun thu lahai arlong lake lapu borpong tarapong ana towar kasela ma phanlo sitamela bangso sen gravel ki buidam abang along kaprek adim le buidam thua sonte mepikpo ladak ni litum office athengno Amat ke chilang no dak lapen asap pachilon li sitame dokokji ason apusi office staff atum pachini dun news text report B News 7 Non bertang ton pen arjika. Rever lapen kaprek LMT lapen kaprek mesin nang ke bikok puthak na tum pheseng do long ke bipe na tum PC ke pugang tung lo la ke nilita sartum ni chini lo masini lige da ka sugida ro bang pot ni tung ke thang nili bang thang chin de chetamela office thengno long abang ke bhare he liglo la si sarta han bom lo sitame non pinian ta thokpan pe de lo paklam pon pe de lo tangte la garena ri hoi patong apedo pada puthak na tum PC officer lo ke do pen kan fan ke chidu lo poson officer dong ke bang da hai puthak na tum PC puing tung lo la ke pu grom pen sitame upai de lo sartum ta ani sigdam tangani lo patak pe lo masitame nonda fitting de lo sitame sartum da du un ide lo labang sodim long hilik thepik pil se gari he ke ching thang ga dilo mala office no dak do sar ani sita sar angno masi ke jing thang lo nale tum daso company amen ye ko sono thanik the company an men ba kan di an chinin di sar so sa tum hi chinin Tangte pini berta ke lansing tonikok lo domi thak me kurwang thu kar